Saksana. Tonton mémé, tonton mémé. Mémén nyén teka niki? Aduh, aduh. Dados pun yang kayu. Ah. Utilang ikon. Utilang ikon. Barong galak. Galak. Barong galak ngalih ikuh. Ikuhné galak. Ikuhné galak. Ah, tengah medem. Ikuh kinyir. Yo. Wah, wah, wah. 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 Duh. Duh. Mémé Ratu, udah. Mémé, tulung, tulung, tulung. Nah, kéngkén, Yu. Panjak nira, panjak nira, Débén Kapas. Oh, né kelinggenan né. Inggih, titiang. Nira Sang Hyang Weteng nira. Inggih. Yén yukti Singgih Betara ngraosang Sang Hyang Weteng, napi arsan Singgih Betara? Aliang nira, aliang. Napi? Napi? Aliang nira. Inggih, napi rerehang? Bakso. Kang Hyang tan polih pentol-pentolné. Polih kuah-kuahné gén. Kenyel titiang. Ngamuk titiang. Wau India. Sampun India Calonarang. Eh, titiang. Malah gelah gegéson kadén saja kelinggihan Betara di abian kapas. Tung tatak duduk basané layah nagih bakso. Eh, yén moné gedén basan, jeg pragat layah kan ya? Hah? Sang Hyang Weteng to. Titiang tan kerauhan, tan bani. Eh, yén bener layah di puri nunas mirip sing kicén. Ah, mirip sing kicén di puri. Eh, sing kicén jemangi bawa didian. Ayo. Apa nyebeng? Ayo. Ayo, gengsi jaga jarak. Ayo. Ular kobra, ayo. Ayo. Ayo, lalewa. Ayo. Ayo, cara bemo roda tiga, ayo. Ayo. Aduh. Bintang Indosiar matiman. Imar-imar aja imarmut. Yén gingsir banger. Aing seken né. Aduh. Deh, live. Demen kan ati ya? Don. Hah? Kén, Bin. Benyang. Aduh. Labelong, labelong, lalewa, lalewa. Bahasa Sumbawa. Kalau sudah bolong, jangan kecewa. Padah. Padah makaca. Makaca di basang kusur, eh. Hei. Hei, amaho payas basangé. Pededet. Ah! Yan! Yan! Aduh! Tapi ngujang songjet ditu, ayo. Wah, wéh! Niki wastané pungsat. Niki song bungut, song cunguh, song congcong. Ayo. Ayu. Ayu sang ajegég, Déwa. Ayu satmaka pangantungan jiwa pramanan gelah. Ayu. Ayu satmaka pangantungan celana. Iya, iya. Apuran tuh. Pangantungan jiwa pramana celana. Ya lijang lah somah. Sir, nang tolih gelah masanding. Aduh. Tulia Sang Hyang Semara. Hah? Masanding kairing antuk Déwi Ratih caplok kala rau. Waluya Sergio. Ajak nyén. Bersama Serser. Penunjukan B ke Serser. Ayu. Yén biasané Ayu taén sing kekéné. Ayu mirip sing merasa masomah ajak gelah. Yén patutné gelah medal, Ayu nyanggra aji kenyem manis. Semitoné melah, sing kekéné méngas-méngos. Eh, dot gelah matakon. Napi takénin, Kor Déwa? Sangkan Ayu méngas-méngos buka jani, mirip ada tuna. Nah, yén juang aliang di panganggo, yén tlektekan gelah uni betén ngantek menék, sarwa ngronyo, apa mirip sampun sarwa mas. Hah? Malih kudang kilo kirangan mas. Ratu Agung. Yukti patut titiang rabin Cokor I Déwa riki. Patut titiang nyanggra Cokor I Déwa ritatkala medal, saking kenyem sané manis. Bener. Yaning pamargan Cokor I Déwané becik. Yaning asapuniki pamargan Cokor I Déwa, napi malih sanggen titiang nyanggra? Sakadi wacana dué, oh, Cokor I Déwa mapica. Mas, pangangge sané ngrenyeb puniki, napi malih kirangan? Yén dadi nak luh, yén dadi rabin Kor Déwa titiang. Tan ja suka, tan ja seneng sangkaning atur brana manten Ratu Déwa Agung. Men? Inayang té Cokor I Déwa kayun. Oh, nah, Lin. Apa iku aja? Hah? Kedang ngrenteng wadin kelopok. Apa né madan gitu? Aning lenteng icén acepok. Nah, Ayu. Di subané ada aturné gingsir buka itu. Dadi merasa gelah tekén pelih. Kuala aksamang nah. Kuala. Ayu sing dadi salah tampi pelengané jani. Nyenguhang gelah tuna tresna sing. Kéngkén sujatiné kayun gelah nak idup. Nah, Ayu. Pang Ayu pastika nawang. Apa mawanan gelah sing taén nglaksanayang ané madan orkarasmen ajak Ayu. Ayu nawang gelah putran Sang Nata Ratu. Mapan ri wekas gelah ngedotang ané madan putra mautama. Lah matakon tekén Ayu. Ayu dot tekén putra mautama. Hah? Déwa Agung Putra. Purun titiang ngiringang kayun Cokor I Déwa dados rabi ring puri. Saking melet manah titiang, mangdané sida ngaturang putra sané mawasta mautama, Ratu Déwa Agung. Nah. Wala. Yén bener lakar dot tekén putra mautama. Ada uger-uger sing dadi nglaksanayang orkarasmen. Nah, yén paundukan to gingsir ya nawang. Sayuwakti kadi wacanan Idané Gusti Ayu. Yén ngulati ngruruh suputra, sandang pilihin ritatkala matemu alaki rabi. Kajeng klion ten dados, purnama tilem ten dados, pananggal ping 8 ten dados. Nika. Budi Ayu. Sampun. Yén pét pradé ngawag-ngawag nglaksanayang orkarasmen, nyén nawang putrane wekas. Ada cungih, perot, pecé, nah, to né jejeh. Sidanga, putrane metu. Ratu Déwa Agung. Kamanasane mangkin antuk titiang, Ratu Déwa Agung. Hah? Sane mangkin, Cokor I Déwa nedunin titiang, menawi ta sampun wénten padawasan sané becik, titiang sané mangkin ngiringang Cokor I Déwa makolem, ngiring Ratu, ngiring ka gedong, ngiring. Mangkin, mangkin makolem. Aduh, bodot sajane. Gemes, Neng. Nah. Sing nawang lek surya neket banyak itu. Iya. Hah? Yén titiang dot banyaké nawang. Nah, yu. Suryané bedik yang Coba ke rokon nah. Penuh. Apa buin jani? Pengelong pisan sing san dadi yu. Oh, ganteng. Hah? Nah, sujatiné Ayu udah makesiab nah. Sangkan gelah nedunin Ayu jani. Mapan gelah suba marasa tekén masomah. Kija-kija ja gelah musti gelah nyambat tekén Ayu. Nah, pamekas, ada pautusan I Aji. Ngutus kaukudan gelahé pang kema mawidara ka Sinduraja. Mapan kuritipun gelah ngwangun karya ané madan ngenteg linggih. Tedun Cokor I Déwa. Wantah maosang jaga luna kénten. Bener. Dwagung. Inggih, yéning yukti sakadi wacana, Cokor I Déwa jaga lunga, titiang sareng tungé. Eh, da nak meluk-meluk. Ten dados. Eh, kenjang ati ngambul. Liolas sing dadi nutung nah. Mapan puri Tasik Kencana kelawan Sinduraja nak josan. Buina selatan alas, tengah alasé kok ada buron galak-galak. Nah, ané nyejehin kayun gelah ada lén. Ayu kadén jegég kéné. Yén pét pradé ayu nutup pajalan gelahé. Tawang ayu kéné jegégné mapan ditu ada undangan. Para ratu makejang anom-anom. Tawang ayu kéné jegégné kejang para ratu. Nah, rebut aré sirika. Oh. Yén rebut ayu gelah sing balu men. Nggih, dijang rerabi. Listu ayu, kadi Gusti Ayu malih. Ayunin dumun becik-becik. Sing balu rabin gelah. Nggih. Dwagung. Sané mangkin titiang ten dados ngiring. Riantukan jejeg ring kayun, titiang ngambil ring para ratu sané tiosan. Nah, tuh, Bo. Yan Cokor I Déwa mamarga praragan. Ring marginé akéh bajang-bajangé nyelolet-nyelolet jegégné. Nyelendep, nyentel sledét kordéwané ring ipun. Oh, yén juang nyelendep, sané juang kepepet, tuh. Wadah, sampun mawacana sapunika. Gusti Ayu, sampun semelia, titiang pacang ngiringang Ida, ten atur titiang sapunika. Sampunan nyarengin. Dwagung. Yaning yukti titiang ten dados ngiring, inggih. Kéwanten élingang, Cung, nggih. Inggih. Ritatkala budal gagapan nggih, Cung, nggih. Gagapan? Inggih. Yén paunukan gagapan da sangsaya, inggih. Apa demen ayuné? Kordéwa penuni. Sekar. Bunga. Sekar. Oh. Inggih. Nah, yén unduk bunga nah, gelah lakar. Nggih, tios ring sekar titiang aturang gagapan urutan améter. Dwagung. Sué Cokor I Déwa jaga meneng irika. Mangkin icén nak nunas bekelé kida itu. Jinah, icén jinah. Dan icén jinah makéhin. Sing, sing nunas jinah. Menapa? Nunas kénten tu di pekoleman tu. Kénten apa di pekoleman? Nunas napi kénten, Dék? Hah? Anu, mik, Dék. Aduh! Buang lu, woi! Mik, Dék. Nah, dot kéngénan lo bekel nyaman sing teka-teka. Amat ya. Nggih, nah, duwé, duwé. Anggen ampun, nak kantos tutut. Titiang. Nggih, iringan, iringan. Megatin tresna. Kuala ada pangidih gelah marep tekén ayu. Sing san dadi lebihan kén memik nah. Inggih. Angwa cepok kén nah. Bébé ratu, malah dagadan ada sawah ping telu, Bang Kudo. Duh, gelut nah. Gelut. Kerasang gelut. Gelut, gelut, kandang, kandang, aduh. Éngkén, éngkén, Luh. Bo mirip nyak di monéné, bo nyak pantes, bo nyak agung. Neneng, tolih sing tawang. Jeg marasa bengong saja tiang. Ah, anak lanang bengong, unduk kéné, pepayasan loké. Oh, oh, oh. Kalung sumpal, bah, ya sing ngelah, sing ngangon, bah, sing ngangon kalung. Éngkén. Jeg sing med-med mbok ngitungang pepayasan, mbok. Yé. Nang ingetang ragané. Unduk apa to? Mbok tiang kéto masih mbok maduri. Suba madan kelih tur maning bajang. Dini suba galah melah pesan lakar mlajahan padéwékan. Nyén nawang, pét mani puan, kagugu lantas ngalih nak muani. Pang sing iraga di pisaga ngadep nak tua. Géneng masih reramané tongos, Mbok. Eh, da kéweh-kéweh, ngitungang mlajahang déwék, Bro. Nu bajang jani bangun kesempatané, kena kéngkén. Kena bangun jam 12, kena melali, kena mapayas. Yén suba iraga tua, ngudiang kelman. Mantos sing ngitungang somah, mantos sing ngitungang pianak, mantos sing ngitungang matua. Oh, nyak matua polos. Juang di menceng lantas matua. Kemudian juari. répotné dong itungang dadi nak tua. Yén kéto ulung raos moké mbok jejeh tua. Jejeh alih nak muani. Bani sing mbok ngantén, bani sing. Mbok. Kénkén. Nang adéng-adéng malu. Nak saja nyén bedik nyén sing lempas buka raos moké. Yén dadi nak tua, mula kéweh ngayin nak muani ngayin panah. Nak mula di bajang gén iraga lakar nuukin demen. Tuah ja saja. Sotan iraga idup nak mula mamanjak kapining demen. Kéwala ingetang masih. Kénkén tutur i bapané. Kadén sabilang peteng nuturang, Mbok. Tutur apa to, kénkén to? Ada koné bacakan di gaguritan tantriné. Kénkén? Kramaning sang manadi manusa tan luput dening suka duka pati sipati agersan. Jelé melah idup mati liang sebet nak mula matimpang. Ai wayah san tuturné, awak nu cenik sing nyandang itungang tutur kéto. Apa makawinan tiang matingetan mbok buka kéto? Apa ngrerang? Nang inget-ingetang. Saja. Yén iraga né jani lakar ngulurin indria nyalanang demen di bajang gén. Kena nyén ben. Riwekasan raga lakar ngangsan nua. Bayu ba ngangsan ngendukan. Pot kéto lantas. Pesu lantas sakité, men nyén lakar orin ngayin. Nyén lakar orin mecikin batisé. Nyén lakar orin ngeneng boréh. Nyén lakar orin nyayut ketuan iragané, Mbok. To nak inget-ingetang. Oh, yén kéto ya, dadiné perlu ngelah pianak. Pang riwekasan ada idin tulung, ada nglantingin kéto kenah loang. Beneh pesan, Mbok. Yén kéto ya, saja ngasih cara raos loang. Lah jani ngantén lah kéto pengen ngelah pianak. Ulah kedrompong, saya panek, Mbok. Hah? Pamekas déné jani. Apa, buin? Tiang nekén nak buka mbok, tiang orin ngalih bapa kén mbok maduri. Ngalih bapa? Bener. Dija sing ada ngenah. I bapa nak dija, Mbok? Unduk i bapa. Sing oké unduk. Ya, oké, oké, ya, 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 takon, Mbok, takon. Mbok. Nah, kénkén, Luh. Mbok kadén ngolén tiang alih i bapa. Bener. Tiang tepuk tiang sing i bapa. Mbok sing masih nepukin i bapa? Sing nawang, nah kénkén. Badah né kadadua né orang raga rungu kan kén nak tua sejatiné sing. Tawang i bapa, ya kénkén jani i bapa. Tang kénkén i bapa. I bapa das lemah gedé suba ilang. Ilang itu? Tur maning jani ya soléh pesan kepayasané, maudeng baru, masabut kedas, makamen anyar. Ia nak nganggur, tur maning ia lakar ngantén. Iraga kalalianga mémé baru. Loh, sing nyandang, Luh, bakal ngugu kénkén raosné Mongkég. Loh, masih kéto? Kénkén. Né tidong-tidong raosang i bapa. Yén kéto sing waluya makejang arep menék. Nyén kena kadén déwék Luh ajak. Nah, saja, anu saja. Cek sing ngugu. Saja ya i bapa ngantén, Mbok. Yén saja i bapa ngantén, dong ngudiang iraga dikelih-kelih kéné. Nyén nawang mara jani makita ngantén saget. Kudiang mena jani, Mbok. Luh Mongkég, kita masih Luh Gadung. Kénkén. Yén saja tekéda buka raos Luh. I bapa lakar ngantén. Bin sep saget nyén pesu, lan tengilin yang pang tawang rasané. I bapa. Bener. Iya. I bapa kéto, Mbok. Luung labatné. Sitah perlu bapa ngalih-alih di tegal sing ada. Kadén nak nyakan masih sing dong dini mapunduh. Luh, mai ja malu paekin bapa. Luh Kembung, paekin bapa malu. Ih. Ké? Ih. Kénkén né tumbén jani meleh nang sebeng panak. Wah, marasa turah ya ngelah rerama belog. Yén depang ané suba liwat, sayang pianaké marerama sing biinan. Ka jani meleh nang makejang sebengné mirip belog bapané mirip ngranang. Nah, tiang itu. Panak tan suka marerama. Ané sandang lanting, ané sandang idin nyén buin. Bangkut kati iba. Pang karuan san. Bediké urusan nyi nah. Bapa mula belog anggon nyi rerama. To mawanan nyi ngaba sebeng sing luung. Cutetné bapa kajeng dong iba di kréméng ka bangkot. Wih. Mbok, kuda dadi mbok jeg ngelén-ngelén. Kéngkén, pidan kuda? Di bapa nagih ngentungang raga. Hah? Jeg luung. Nak kéngkén? Ih, misi gedé. Pidan? Ih, menin kamen. Yé nak kéngkén, kéngkén. Yén muntung mong lawan Luh Gadung, nguber i bapa. I bapa nagih ngentungang ibu to. Dija? To, ditu di diah to. Raga to. Bener. Pang nyak kéngkén? Pang mati koné. Pang nyak mati? Au. Pang bakadung mati. Wih. Jeg luung sajan jeg pang-pang. Kadén luung nah sing nglala rama. Yén nyak ya mati, medékang ajak, berarti medékang nyakan. Apa buin bahasa mael jani tawang? Ait, ait. Bin besik, yén nyak ya mati, teka ba nyama braya ngabang labas. Ngeliunang labas. Oh, seluung. Luung sajan lo mongké gé. Bas penabing keneh nyi. Mana? Sing panak amah temah to. Oh, oh. Udah dadi kéto mau ngeraos. Eh, lo, Mbok. Kéngkén? Tawang ragan mbok anak uluk-uluk, oh, sing ketawang. Dadi lo bisa ngeraos kéto? Anu sing kesaja bani mati. Yén sajan ya bani mati. Bener. Sing ditu aduh dakén sajan telaga to. Dakén. Bin sadang ngorang dia panakné jani kelentung iba ke telagané dakén kéto. Nah, artiné sing bani mati, yén saja i bani mati, ke tukadé dalem entung ibané, ke gréméngné entung ibané. Sing ngorang kapining tiang, kapining Luh Gadung. Bener. Saja to kéto, Po. Mongkég ngomong to. Kenehné bin puan betawakin mongkég to. Oh, sing saja. Pamekas déné jani, Po. Apa makawinan tiang saja lén sebeng tiang ngajak bapa kéto masih nyaman-nyaman tiang. Men krana lén sebengé. Mapan tiang jejeh pesan. Yén moné té tiang ngajak telu, Po, madan kelih. Dija mirip kuang ayah-ayah tiangé ngajak bapa. Tunggu dadi-dadi ati san bapa lakar ngalihin tiang mémé, Po. Ngalih apa? Ngalihang mémé. Mémé nyén alih bapa? Bapa koné kal ngantén. Yén dadi dé pang idih tiangé, Po. Di subané telek-telekang tiang kadi rasa. Dadua nyén warnan bok bapané putih kelawan engsreng. Dong ngudiang dadi ati keneh bapané ngalihang tiang mémé baru. Dijané tiang mirip kuang, yén moné sayang tiang marerama kapining bapa. Bapa kal ngantén koné. Bener. Jaji ping srining mitra bapa sing kén ngalih. Dong ngantén lantas. Nyén ngraosang? Tuh, tuh, lo mongkég, tuh, né makenyem dogén gaéné. Mongkég ngomong, kan? Bener. Bener, kok beruntukan polon sing nyak ngedénan. Yén té malu, Po, men sing saja kéto, Po. Ngudiang bapa ngalih mémé, ngalihang cening mémé baru. Yén buluh saja kéto keneh bapa, sing dugas nu barak ngalihang mémé. Panak bebajang-bajang ngalihang mémé, lek ati kenyama braya. Dadiné sing ada keneh bapa lakar kéto. Mirip ya ulian sang saya kén bapa. Ngemang sampi ngamah bapa intip uling dauh paoné. Di puan das lung ané ulung uli punyan jeponé ngintip bapa mandus. Aja. Tuh kecera si bapa sayang keliwat tuh bedik dia nang ilang begitu, Ba. Sing lah gaé. Nak manyus, nak manyus intip. Pamekas déné jani, né suba liwat, dan jeto lantaran. Men bapa to men jani tepukin tiang, mapanganggo bunga kéné, men bapa kal kija né, Po. Oh, sing durang, sing durang. Sing mangorta aja adi mok apa to? Uluk apa to, Po? Yé, di puan kadén orin bapa. Engkén ya? Kék mok dija adi pada. Bin puan sembangan payas awaké. Ajaknya nangkil ke Puri Sinduraja, kadén kéto bapa. Kelek-kelek puan orin. Sapa apa puan to? Jani berangkat, jani ngorin kéto nak otak apa sing terima jani. Yén mapanganggo pangarit bapa ke puri, né lek atiné ngatohang bapa. Oh, kéto. Yén saja kéto buka raos bapané, semengné jani bapa lakar tangkil ke puri ngaturang ayah. Bener. Lautang bapa majalan. Né adén-adén tiang lakar ngatohang bapa ke puri. Depang tiang dini di pondok. Pang ada masih ngrunguang kucité. Orin kék, orin. Eh, adi belog kéto. Adi belog. Jeg lan jani bareng-bareng tangkil kema ka puri. Awak dini dibet tegenang sing nawang nyén taén. Jani pamekas ditu di puri, bek pangayahan luh muani, pamekas né truna-truna. Sing suud-suud ngitungang nak muani. Men dini sing taén nepuk nak truna. Tiang sing nyak sing mau yén sing bareng-bareng. Pang marered ngajak telu, benar. Bareng-bareng. Kéné tetujon bapa. Cening ngajak telu ngayah di puri, kan di puri bapa malipetan ka pondok. Pang ada ngringuang ubuané. Bener ubuané nyén ngringuang. Pang sing kasép jalan. Jalan, jalan, jalan. Méh, aduh. Suba linggah ngaé tongos, nu masih kuangan tongos. Nih, yén kena-kenang ping kuda kana bakat jok cek-cek tongos ini. Nu masih liu nak mabalih masih. Tunian bukan makan ini kada kerja nak mabalih. Wah, aduh ya. Ngantek ka bongkol-bongkol misi. Yén bo nyak kéné kumpul jak makejang makedekan ini liang bayu. Ini beraga perlu pang nyak bersatu. Jani yén raga idup harus ngagon peraturan idup. Sing dadi jeg ulah-ulah idup. Yén iraga ngagon peraturan idup lén. Ngagon jaman. Makan ajam, minum ajam, meju ajam, tidur ajam, kayeh ajam. Pang sing jeg ulah megaé terus. Masih mati sing bekel apa. Paling-paling kelentangan nying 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 nying. Nola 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 nying. Wah, montoan kalina maraga kén banjaré to. Ngudiang perlu sugih. Yén makejang dot sugih pasti akan ngaé bibit KKN. Yén munyak cara laga lacur. Lacur-lacur lah bersama, sugih-sugih lah bersama. Pang luung, ada sugih, ada lacur né apa jelék. Bak embuh lah di gumi né. Ini beliang bayu né nyak aduh ramé-ramé terus lantas pipis sing lah nang keténg. Sing idang masuk di muka, uli belakang masuk. Yang penting idang masuk dan kanggo gitu. Yén sing masuk jelék asané, yén mau masuk nengil di tengah. Sangkala jak liu kéweh. Ada demen kén kéné, ada demen kén kéto, yén didian idup, baru lu. Yén didian idup. Né céléng apa jelema mameto nénénan? Jo. Tumbén cang nepukin céléng mai ka PKB. Ngudiang ada céléng ka PKB? Mungkin menyaksikan apa hiburané jani kéto lah né gitu. Wah, to céléng anéh tapi nyata yén kéto. Anéh tapi nyata, tapi kenyataannya céléng itu majujuk kéto. Wah, céléng anu lah né sih. Nyanan, nyanan tegoro, nyanan. Saya nggak ada milu tegoro nyan. Oh, nyanan ben tegoro. Eh, cang jejeh si tegor céléng. Yén cang negor malah demen gitu. Oh. Ijo, ijo ada céléng. Dini bawa di panggung né. Tadi cang sing ngenot tadi. Kéngkénang awak alah matan barong. Kéngkén matan barong, eh. Nengéng, kalau sing nepukin. Dia bisa sing nepukin kéngkén dulu kata. Eh, cang nak dekat kepada Tuhan. Oh, yang dekat kepada Tuhan nepukin dah. Nepukin. Cang matakon kén Cai Lar. Hah? Yén céléng selem, céléng apa adané? Lo céléng sadelbék adané. Sadelbék? Ané misi putih langah-langah. jumulin, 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 jumulin. Ané selem, céléng satelbek. Bener, ané putih langa-langa. Céléng lendre, céléng lendre. Adi ci ngorang putih langa-langa, nah, sangung tangki. Artiné cang ngomong ajak cai, kéto. Oh, bener, artiné ngomong. Bang seken. Lar, ané céléngé misi putih langa-langa. Dong adi nas cangé soal benci ngorang céléng putih langa-langa. Cang ngorang ci céléng. Apa? Cang ngorang ci céléng. Oh. Pang kéné lah nyama cang demen. Hah? Dibanding ngomong dori to cang sing demen. Oh, kéto. Ci terus terang lah ngorang kajelekan cang. Cang kadén ci gedeg, sing gedeg. Apa ja raosang ida dané né? Nako céléng, nako kucit, cang sing dén gedeg. Sing ada luasan kén basang cang. Yén jak makejang lah basang luas, ada cang aman guminé. Oh, mula saja, Lar. Sing ada luasan tekén basang Dolar. Sing ada. Sing taén gedeg sing. Sing taén gedeg. Emosi sing taén. Sing taén. Dibi tukang ojék naké adi antem ci. Lah tumbén to dan jepok. Adi antem. Yén liu lagi ongkos ojék, orang lengisé naik. Cang mau orang, Gus, lengis sudah turun. Kéngkén? Pak Menteri Pertambangan ngomong di televisi né kéto. Sing nak naik kéto né. Gedeg basang ngedil orang. Kan berturun 200 orang naik masih. Kakaplakan bungut sih. Mara kéné lho. Ayo udah mahal ya udah. Dong bo di sot jaguré minta mahal. Pinjapané kali né, Bang Pis aso idih. Upah nyagur kok kéto. Duh, kéto carané, né mara otak céléng beneh né. Nah, cang mau takon kén cai. Hah? Yén bagi cai jelék, céléngé jelék. Otomatis ada cang ngomong pasti jelék. Modél ci orang jelék, cang orang luung céléng. Adi kéto. Céléng to persis raja beneh. Sombong ci ngomong, ah. Umah dong enak. Ci orang sombong, ada céléng magaé. Umah dong enak, yén kerlaya basang céléngé. Céléng to termasuk raja. Ngomong yuk. Ngit, gitu. Kamu penyeroané seret, gitu. Mabuk ajang-ajangan. Bréokang di piringné, bréokang piringné. Dija bréokang? Di piringné. Di palungané, kéngkén. Nak raja dah. Makan yuk, bluk, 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 bluk. Nyak anteng ning ubuh, bin pecak anak bina nang telu, ha. Anteng daging-dagingné telah meneng amak. Bluk, bluk, cot. Bluk, bluk, cot, bedak tidur. Tuh jelék. Ayo bedak pasang itu berpikir, kéngkén namanya kreditan mani. Dengan to bén lah ya, basangé bén yang ngebel. Wih, gitu. Gawen pelayané seret, ngabo capcay. Buyung hai, buyung bangké. Ya, bluk, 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 tidur. Jelék. Aluh ya. Kotorané. Oh? Kesampatan. Eh? Pang bersih. Pang sing pules ini rajin. Yén ker manus maka selang. Oh, ada manusé. Yén nak raja. Cai, cai ada manusé. Nih, paling-paling di aja ke sumur. Yén to maka selang kompres. Pres, kasak kena jitné jut, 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 jut. Kompres, kasak kena jitné jut, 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 jut. Tawang ci artiné to. Adi jejeh semprot jit céléngé di. Kadéna macelep, iya, kesong jitné. Nah, kalau bungker ikoné jut, jut. Kotorané masampatan mapunduh, suba duh makirim ka Kintamani. Kotorané. Kotoran rajané. Kotoran jené teh makirim. Paling-paling ama beduda kotoran. Ci bingung ci kena. Ngudiang kotoran makirim kéto ci kena jené. Kotoran cangé lumbih beduda. Yén kotoran cainé kotoran raja to makirim ka Kintamani. Mani. Magoreng apa makuskus? Sangkala pesu kapa-kapa, pang nawang unduk. Agono lemekan sumaga. Oh, angono rabuk sumaga to. Sumaga. Wih, luung ya. Wah, sumagané kuning-kuning makirim ka Badung. Jakarta, Surabaya. Mih. Ulian apa to? Ulian kotoran céléng. Artiné keliling ke Indonesia. Ngantek ke dunia keliling. Wih. Jani ci nang-inang di Badung, beli ci sumaga. Ciri-ciri sumaga masem kelawan manis uli mata teken. Adi bani orang uli mata tekané. Asal masem sumagané ngidem mata jenengan. Majeng sumaga masem kedék. Paling balik né sumaga né. Sumaga né. Dudit, dudit, dudit. Lok, pait lok. Adi ngidem lah. Masem. Yén manis lén, dudit, dudit, blok. Wah. Adi kedék. Manis. Manis ini ulian apa? Ulian kotoran raja. Seneb basangé. Apa pesu anggi to? Kotoran céléng. Karena pesu anggi bos kotoran nu dini ngoyong. Cai sing taén masuluh. Hah? Sing taén memeke, sing taén. Bercermin. Makiré ke PKB kan 10 kali cang uli tuli. Satu hari. Satu hari to. Melas to. Men kéngkén ngenah jenang gini. Goban cangé. Hah? Beluung goban cangé. Luung goban ciné. Luungan kén céléng, eh. Luungan goban ciné. Oh. Ané ngorang luung nyé. Cang. Yén cang nolih muan ciné né, kéngkén ja akas canging dur telabai kagét. Né akas canging, né punya canging, né pesu akas né. Babar ke ya gublik, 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 gublik. Kadang-kadang celana ngasut blug, gublik, gublik, gublik. Suéca wijine soptek ngasut blug, gublik, gublik. Nah, nah, nah. Di kénan ciné, nyak cara siap gerubugan di kénan. Ci sing taén nawang siap gerubugan. Yén siap gerubugan, jangkare pelung. Nasne injun. Yén kenyoton Maman Dajo, lod lung nas. Kemarga-marga né kali Maman. Kik, kik, kik. Ontel, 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 ontel. Kik, kik. Ontel, ontel. Tol, gitu sih. Di marga gedéné ada kotoran cicing. Misi baas langah-langah. Tuh, gosek ya, Maji. Kik, kik. Tol. Si Dori nyotol, tol batu kapur, Maji. Begitu. Abana ci peken, kén dagang siapé. Matanja, "Gus, né siap sayur beli." Nengkik, né meli. Wéh, belum jangkarné, paling-paling gerubukan. Kayak gerubukan. Né jitné béngbéng. Béngbéng oh jitné. Yén ngalih siap seger kelawan gelem uli jit tekan. Asal upen makinyukan seger siap. Ci sing taén ngupen jit siap. Kéné cara né jit siap. Béngbéng né. Né wasin. Tuh siap seger dah. Yén siap gelem lén. Sangkala deng waduh timpal. Cai paling melaha, cang bisa paling melaha masih. Cai dadi raja, cang melah masih dadi siap doang. Dija, dija melahné, dija melahné. Dija melahné jani ba madok siapé. Kawan ci, ingin bukti? Apel. Dari lapangan. Nih bulan Juli nih, Agustus. Hah? Hari keramat 17 Agustus. Apa sing ada ditu? Lengkap. Pejabat-pejabat. Makejang ada. Makejang apel ditu. Men siapé ngéngkén lantas? Ada madan komandan upacara. Tuh, bengomong. Perhatian. Semua pasukan siap. Akudang ribu aturukin siapé. Ada nang orang kéto. Perhatian, semua pasukan céléng. Padu né sing ngenén saya. Wah, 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 waduh kan besik luung né. Hah? Wah, ditu kan besik luung. Eh, ngado, Bin. Né, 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 cang maan undangan pejabat dong, ngelagaé anakné nganten. Hah? Undanganné pas soro bapak-bapak tuh. Bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir dalam rangka upacara perkawinan anak saya, marilah kita nikmati berhubung hidangan sudah siap. Magerudugan nyemak piring. Sing ada orang berhubung hidangan sudah céléng. Nyak, nyak, jero munyin cainé. Amongkén ja melahné pasti ada jelékné. Bener. Amongkén ja jelékné pasti ada melahné. Bener, Ci, pas liwatan ada timpal. Itu hasilnya, Bang. Jangan cang orin bercermin menghimbau kén cai. Pang bisa nyuluhin déwék. Yén nyelekan timpal pas terlalu mereka menang. Jelék, jangan ci nepukin tuh. Bener. Gitu. Melah ciné, cang nepukin jelék. Otomatis terbalik. Timbal balik, jelék cai cang nawang. Ci ngomong aku ban cibling melaha. Jelék cang kéto cai nawang. Cang bisa masih orang paling melaha. Berpikir secara manusiawi loh. Dan tidak-tidak adem. Ya ngomong, ya ngajakin. Men biasa nih. Wéh, wéh, wéh. Uyut di bentingan. Sing tawang gelah nu makolem. Lén kén bojog I Doar ngajak I Pétruk. Artiné Luar. Cai bojog. Ngawag-ngawag ci kaku-kaku. Ci ngawag-ngawag ngomong sih. Né ngajak ci peto. Men ci né ngomong. Cai I Dolar. Cai Yudana. Eh, sakit gedé ci. Lar, lar, adi kéto wanin ci né dia. Man jani sing ada nak getap. Makejang wanin. Adi bani kéto? Dwagung kasar, masyarakat kasar. Men kénkén janji kén cai, Lar? Yén patutné Palungguh Cokor I Déwa kén titiang, Wayan, Wayan Pasek Dolar. Wéh, lu menghargai timpal. Kijam kanti songjit sia. Mula saja. Wayan, Wayan Pasek Dolar. Tiang Ratu. Oleh. Isi Ratu. Nyoman, Nyoman Pétruk. Ih, tiang Ratu. Mai jeman. Ngoyong céléng. Muji mak gaéné. Kemudian dipuji gaé. Sing dadi kalang ya ngomong. Kalang. Apa né nah, Lar, nah? Au. Ya, sampun ngelah mangin-mangin kok. Apa né? Rezeki sing dadi ben ngelidin aja. Nak mula gitu. Kepung masih sing, masih ngelidin rezeki kéné rezeki cang. Sing ora ngedum kén Wagung. Lho, nah pis 5.000, dum sa nyenjak dua sing gitu. Ada di ngaros gitu. Sing ya di ngacang. Aman besing berarti cang lah rezeki né né. Bocah di sing kau kena. Wayan! Kegiatan mau. Ah. Ya, preman. Cai suud ngamah di perantanan. Di dia tu. Cai suud ngamah di perantanan. Umah piring kejang. Wah, Cang ora nang umah piring ya. Hah? Ora nang umah piring kan itu. Sing jauh kudang ribu, man. Sing banget. Sisut ngaman di perantanan umah piring, duang tali liun piringé. Lu di dia cang umah mah bisa lengah nah cangé. Dia bawa ke Tanjung terus. Nyoman. Man. Ida tu. Mai aja, Man. Oh ya, céléng. Apa né nak kepehan batako né? Awe jaja né. Hah? Jaja. Oh, jaja né. Nang malin mana suku kengken? Adeng-adeng. Maro maman kén, bebalain apa tu? Cang nyobakin malu. Manis. Manis. Sing nawang? Ah. Bungut cai madok ada sing nawang manis kén bakah. Kencang deng makan ada takon ini. Dia kan konsentrasi ini hilang. Dia mencobakan, mencobakan. Manis. Eh, manis aja nih. Manis ya? Misi gula ya. Hah? Gula misi. Sing kotoran raja nih, nih. Wah, sing, Len. Ayo, Didik. Hah? Didik. Apa? Didik. Nguruk dari jelema caleg. Apa ya, apa? Didik. Cara jelema sing ngamah-ngamah. Ngedengang san. Belakang ke ibane lawang. Apa mawinan sing bangcang cing idih? Ngerti to? Apa mawinan? Apang makelo ci idup dadi jelema. Pang ada ajak cang mena miagan, pang ada ajak cang mena makeneh, kéto to, Bang. Né mara lima modél né. Pang makelo di Bali idup, benerné bang idih. Do pang makelo idup, do bang idih, si bangka di Bali. Oh, sing bangcang. Bangka ci. Hah? Yén bangcang cai, mara bangka tawang. Wéh. Adi modél kéné di? Ané laksan ci sakit apa? Sakit kencing manis. Manis. Kénkén larangan dokter. Kencing manis, nadi ngamah manis-manis. Mana né amah cang apa? Pahit-pahit. Modél né. Don beluntas sama. Don beluntas. Oh, don sembung. Babakan pula.